Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, билигин бу Алтан сэргэ анньыллан турар Таастаах үтүө түөлбэтиттэн Нерюнгри куораттан бука бары Сахабыт сирин дьонугар-сэргэтигэр уруйу унабыт, айхалы аныыбыт. Бу үтүөкэн түөлбэҕэ олус кэрэ айылҕалаах үтүө сиргэ сарсыҥҥаттан Олоҥхо ыһыаҕа ыһыллан, арыллан саҕаланыаҕа. Оттон күн бүгүн түһүлгэлэр арыллыылара, эмиэ сиэрдэрэ-туомнара ситэриллэр, толоруллар. Дьэ уонна билигин көрөрбүт курдук манна сүрүү-көтүү, түбүгүрүү, кэлии-барыы, ыалдьыттар хайыы-үйэ кэлитэлээн эрэллэр, улуустартан дьон-сэргэ тоҕуруо муһунна, олох Нерюнгри куорат биир кэм оргуйан олорор диэххэ. Дьэ уонна билигин бу үгэс курдук Олоҥхо ыһыаҕын иннинээҕи күҥҥэ биһиги сүрүн тэрийээччилэри кытта кэпсэтэбит. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы, тэрийэр комитет председателэ Сергей Васильевич Местниковы кытта уонна Саха Республикатын култуураҕа, духовнай сайдыыга министрэ Афанасий Иванович Ноевы кытта. Үтүө киэһэнэ. Үтүө киэһэ. Үтүө киэһэ. Дьэ, бастан туран олоҥхобут ыһыаҕа бу Нерюнгри сиригэр-уотугар буолаары турарынан эҕэрдэ. Бары дьон кэлэн үөрэ-көтө, ханна эрэ тупсубут, киэркэйбит, ырдаабыт күммүт кытта тыкта. Дьэ, онон үлэ бэлэмнэнии хайдах барар турарыттан. Сергей Васильевич, ыйытта аһылыкка бу Таастаах диэн сир хайдах талыллыбытай? Хадер биһи дүрбүтүнэн ыһыах били алааска, хонууга булуктаах курдук, арай барыта манна хайа. Ол курдук, дьэ, кырдьык биһиги кэтэһиилээх үтүө түгэн бүтүүннэ, Ньүрүнгири улууһугар биһиги ыһыахпыт, олоҥхобут ыһыаҕа ытыллар күнэ-дьыла үүннэ. Кырдьык бүгүн биһиги күн бастыҥ аҥарыгар кэлиэхпититтэн манна Ньүрүнгири куорат олохтоохторо олус диэн кэтэспиттэрэ уонна үөрбүттэрэ көстөр, сирэйдэрэ харахтара сурулла сылдьар уонна кинилэр олус диэн бу ыалдьытымсах ыалдьыттары кэлэннэр арыаллыыллара, кинилэргэ сүбэлииллэрэ, кинилэри кытта хааскаҕа түһэллэрэ бу эмиэ бу ыалдьытымсах буолуу биир көрө көстүүтэ диэн бэлиэтиибит. Онтон Олоҥхо ыһыаҕа Ньүрүнгү улууһугар бэлэмнэммитэ балачча быданнаата. Ол курдук Республикабыт Ил Дархан Ил Дархана Айсен Сергеевич ыйааҕынан тэрийэр бөлөх манна кэлэн миэстэтигэр хаста даҕаны үлэлээбитэ. Улуус дьаһалтатын кытта араас хайысхаларга барытыгар тэҥҥэ үлэлээн кэллибит. Ол түмүгэр биһиги бүгүн Олоҥхобут ыһыаҕа ыытылларга бэлэм диэн бигэтик этэр кыахтаахпыт. Бу сир туһунан. Бу сир Таастаах диэн сир буолар. Бу манна төрүкү бэйэлэрин пааркалара баар эбит. Дьон-сэргэ кэлэн сынньанар уонна кыһыҥҥы, сааскы, күһүҥҥү өттүгэр хайыһардыыр сирдэрэ буолар эбит. Онно кинилэр иккис тыыннааннар, сахалыы тыыны биэрэннэр манна манна ыһыах түһүлгэтин тэрийиэххэйин диэн бэйэлэрин көҕүлээһиннэрэ этиилэрэ буолар. Ону биһиги кэлэн көрөн истэн бараммыт улуус дьаһалтатын кытта сөбүлэспиппит. Тоҕо эргин биир сүрүнэ диэн бу манна Ньүрүҥкүр иһигэр алаас диэн суох. Киэҥ нэлэмэн сыһыылар суохтар. Онон бу манна бу хайа үрдүгэр турар сыыр быарыгар мастаах оттоох иргэ түһүлгэлэр тэрилиннилэр, ырааһыйалар оҥоһуллар. Онон манна төһө даҕаны бу тыа иһигэр үрдүнэн балачча киэҥ сыһыылар, ырааһыйалар баар буоллулар. Уонна онно биһиги сахабыт сүрүн түһүлгэтэ тэриллэр кыахтаммыттан биһиги олус үөрэбит. Дьэ кырдьык сыттыын сымардыын атын дии. Олох кирээтин кытта бэс чагдыһыта наһаа үчүгдүк саба биэрэр, сип-сибиэһэй салгын өссө ардах кэнниттэн өссө үчүгэй буолуохтаах. Афанасий Иванович, оттон бу түһүлгэни төһө холобура астынан сөбүлээн тураҕын? Үтүө киэһэннэн. Дьэ, бу Таастаах иригэр уотугар бу Чульман үрэх үрдүгэр, хайа үрдүгэр туох даҕаны көстүүтэ кэрэтэ уонна бу маһа-ото, сирэ-уота дьиктитэ киһини сөхтөрөр уонна ыҥырар, угуйар курдук диэн этиэххэ наада. Биһи манна бу Сергей Васильевичтыын кыһын кэлэн эмиэ көрбүппүт, аас кэлэн эмиэ көрөн турабыт, сайын эмиэ. Онон бу бу айылҕа уларыйыытын кытта бу сир уота уларыйан, кэрэтэ тахсан иһэр диэн этиэххэ наада. Бу күннэргэ кэлбиппит бу барыта ситэн-хотон, саха Бу олоҥхотун ыһыаҕын ыытарга сиппитэ-хоппута сүрдээх үчүгэй. Мантан бу күн көссүүтүн сирэ сирэ-уота туома ытыллар сирэ оттон бу илинтэн күн тахсыыта көстөрө туох да иһиэдэрэй буолар. Онон дьоммут-сэргэбит үмүөрүһэ түмсэннэр дьэ бу манна бу түҥ былыргы баайбытын олоҥхобутун көрдөрүөхпүт, оһуохайдаан, эһиэкэйдээн тэйиэхпит. Аны буоллаҕына Нимгакаан, Нимкаан курдук биһиги аҕыйах саҥнаах норуоттарбыт эпостарын ыллаан дьиэрэтиэхпит. Онон дьэ бу ытык сиргэ оттон олоҥхо ыһыаҕын ыстыбыт буолла Сергей Васильевич оннук. Дьэ, бу сыл аайы биһиги Олоҥхо ыһыаҕар бу курдук көрсөбүт, кэпсэтэбит уонна сыл аайы иһин биир туох эрэ уларыйыылаах буолар, туох эрэ хаҥалаах буолар. Дьэ, быйылгы уратытынан Сергей Васильевич эн тугу ордук бэлиэтиэҥ этэй? Тот бастан турар эппитим курдук ытыллар сирэ-уота бу киэҥ нэлэмэн алаас буолбакка ойуур иһигэр ырааһыйалары олохтоон сыыр быарыгар тэриллибит түһүлгэ буолар. Иккиһинэн буолан бу билэги курдук Ньүрүнгүр улууһа манна элбэх омук олорор. Араас омук олорор сирэ-уота. Ол курдук баһайар өттө нуучча омуга кэлэн манна олорор уонна онно биһиги культурабытын, төрүт культурабытын, саха норуотун үгэһин манна көрдөрөр, олохтуур, дьоҥҥо-сэргэҕэ иҥэрэр сыаллаах-соруктаах тэрээһин бу олоҥхо ыһыаҕа буолар. Онон холобура бу таастаах түһүлгэтигэр биһиги норуоппут төрүт культурата кэлэн көрдөрүллэрин уонна онно сөптөөх тутуулар ыытыллыбыттарын биһиги Аал Лук маспыт, биһиги туос ураһабыт, биһиги сахабыт балаҕана, биһиги алтан сэргэбит бу Ньүрүҥгүр улууһугар кэлэн турбутуттан биһиги олус үөрэбит. Уонна манна мантан олоҕуран Ньүрүҥгүр улууһун дьоно-сэргэтэ өссө биһиги норуоппут культуратыгар, Сахабыт сирин олоҕор-дьаһыгар өссө ыкса ситимнээх буолуохтара уонна норуоттар доҕордолоругар түстүүргэ күүс буолуоҕа диэн биһи эрэтэбит. Ону били Аартыкка турар буоллаҕа дии. Инньэ гынан холобура бу атын таһынааҕы регионнартан киирэн бу Хаха сиригэр кэллибит диэн уратыны көрдөрөргө кырдьык бу сир олус табыгастаах буолбут. Били промышленнай тэрилтэлэр улахан техникаларыттан ааһан баран дьаны олох саха төрүт култууратыгар киирэн хаалар курдук. Оннук кырдьык хаама сөпкөтөҕүн Ньүрүҥгүрү улууһа биһи киирэр аартыкпыт буолар. Соҕурууттан кэлэр элбэх ыалдьыт даҕаны үлэһит да дьоннор аан бастаан Ньүрүҥгүрү улууһугар киирэннэр кинилэр Саха сиригэр кэллибит дииллэр. Ньүрүҥгүрү улууһугар кэллибит диэн эппэттэр бу биһи Саха сиригэр атын регионтан Саха сиригэр кэллибит дииллэр. Онно биһи эппиэттэһэр гына манна Саха сирин культуратын үгэһин көрдөрөр сирдээх-уоттаах уонна инфраструктуралаах буолуохтаахпыт. Онон Ньүрүҥгири олохтоохторо бэйэлэрэ бу мантан олус астаналлар. Ньүрүҥгири дьаһалтата уонна дьаһалтатын баһылыга Роман Михайлович бу маннык сахалыы тыын киирбититтэн Ньүрүҥгири куоратыгар уонна олохтоохторо сахалыы тыын киирбититтэн олус үөрэр астанар. Ол курдук манна олохтоохтор элбэх киһи кэлэн биһиги бу түһүлгэбитигэр сылдьалларын уонна астына хаамса сылдьалларын биһиги биһиги көрөбүт. Бүгүн Магаданнары көрүстүбүт бастакы атын регионтан кэлбиттэр диэн. Онно Магаданнар ити туос сураһын ыйын көрө-көрөлөр үрдээх хаартыска түһэллэр эбит уонна маннык тыытын имэрийэн көрөллөр эбит. Дьэ, тэрээһиннэргэ киирдэхпитинэ, холобура ити күрэстэрбитигэр уратылар, уларыйыылар баллар да. Холобура былырыын Аммаҕа, Олоҥхоҕо биһиги чороон игин түһүлгэлэрэ диэн бар буолбуттара. Быйылгы туох барый? Оттон быйылгы Олоҥхобут ыһыаҕын биир ураты көстүүтэ буолуоҕа биһиги аҕыйах саннан норуоттарбыт фольклордарын, тылларын-өстөрүн уонна кинилэр бу эпостарын көрдөрүү. Уонна бу кэнники үс олоҥхо ыһыаҕар биһиги бу тэрийэр бөлөх балаһыанньаҕа анаан уларытыы киллэрэн бу төрүт аҕыйах саннан норуоттар түһүлгэлэрэ Өймөкөөн ыһыаҕар баар буолбута. Онтон былырыын Аммаҕа, быйыл буоллаҕына олус кэрэтик уонна дириҥ ис хоһоонноохтук тэрилиннэ диэн этиэххэ наада. Онон биһиги олус эрэнэбит уонна күүтэбит. Бу түһүлгэҕэ дьэ хотугу аҕыйах санаа норуоттарбыт бэйэлэрин дьэ төрүт тылларын-өстөрүн, бэйэлэрин бу эпостарын уонна бэйэлэрин фольклордарын ситэ-хото көрдөрүөхтэрэ, иһитиннэриэхтэрэ. Уонна быйылгы Олоҥхобут ыаһын арыллыытыгар бу түҥ былыргы эбэҥки норуотун сирэ-уота буолар Ньүрүҥгүри. Ол иһин бу Иенграттан анаан-минээн ытык кырдьаҕастар кэлэннэр бу саха дьонугар ыһыахтыы кэлбит дьоҥҥо бу түптэ буруотун таһаараннар, көҥүл биэрэннэр бу ыһыах ыһарбытыгар дьэ сиэр-туом оҥоһуллуоҕа. Онтон дьэ алгыс түһэн дьэ бу биһиги саха норуотун ыһыаҕын ыһаммыт дьэ дьоммутун норуоппутун түмүөхпүт уонна оһуохайдыахпыт диэн этиэххэ наада. Онон сүрдээх элбэх күрэхтэр, тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ хаҕаланнылар диэн этиэххэ наада. 200 олоҥхоһут кэллэ. 200. Онтон онно оҕолор бааллар, ыччаттар бааллар, аҕа саастаахтар бааллар. Онон барыта биһиги регламент быһыытынан балаһыанньа быһыытынан күрэхтэрбитин ыытыахпыт. Уонна төрүт күрэхтэргэ, спорт көрүҥнэригэр күрэстэргэ этэр буоллахха, онно оҕунан ытыы хайаан даҕаны баар. Эптэ ол эмиэ биһиги биир төрүт туохпут буолар. Кэнники сылларга ону биһиги пропагандалыыбыт уонна киллэрэбит диэн этиэххэ наада. Онон олоҥхобут ыһыаҕа үүнэн сайдан, бу чэчирээн кэлбитинэн. Сахабыт дьонун итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Ата Сергей Васильевич, бу тэрээһин өттүн сүрүнүн холобура эн үксүн сүрүннүүр буллаҕын дии. Бу манна биир кыһалҕа баар, холобура олорор дьиэлэри булууга дьон кыһалҕалары көрсүбүт. Сыаны үрдээһини итини хайдах киһи хаччахтыыр уонна кинини хайдах тугу этиэххэ сөбүй? Оттон олорор дьону түһэрии диэн бу тэрийэр бөлөх биир саамай сүрүн болҕомтото үлэтэ-хамнаһа буолар, элбэх үлэни ирдиир. Ол курдук биһиги улууска ыыта тэрээһинэ бүтэр сүрүн кыһалҕабыт дьону түһэрии, дьону олордуу буолар. Сөптөөх гостиничнай комплекстар тутуулар суохтар. Ол иһин биһиги тэрийээччилэри үөрэх объектарынан, оскуолаларынан, уһуйааннарынан түһэртиибит. Ол курдук манна Миллионгир улууһугар гостиницалар эрдэ туоланнар, ыалдьыттар ону таһынан бараннар биһиги үөрэх дьиэлэригэр уһуйааҥҥа, оскуолаҕа түһэртээтибит. Онно сөптөөх үлэни бэлэм ыытыллан тэрийээччи өттө тыһыынчаттан тахха киһи бу уонна улуустар делегациялара ити объектарга бүгүн оннуларын булан олороллор. Онно кэлбит ыалдьыттар түһэллэр да? Онно кэлбит ыалдьыттар бу кэлбит ыалдьыттар хорохторо түһэллэр. Ол гынан баран баһайар өттө бэйэтэ ыалдьыттыы кэлбит киһи бэйэтэ булунан дьиэ-уот куортамнаан дуу эбэтэр манна палаточнай курдук тэриллэн турар туспа түһүлгэҕэ. Ол онно уу-хаар тэриллэн суунар сир уот-күөс кутталлаах быһыы-майгы өттүгэр ирдэбиллэри сөп түбэһиннэрэн, дьоннор бүгүн бэйэлэрэ баҕа өттүнэн палааккалаах кэлэннэр, онно биһи түһүлгэҕэ ыраах барбакка түһүлгэҕэ сытыахпыт эрийэннэр онно баһаарынанар сытар дьоннор элбэхтэр, үгүстэр. Аны куттал суох буолуутун хааччыйар сыалтан билигин сибээһи холобура хааччахтааһын бар дии. Ити үлэҕэ туох да ыарахан үөскэппэт да? Онтон кырдьык бу кэнники икки сылга ити ирдэбил олус күүһүрдэ. Ол курдук биһиэхэ биһиэхэ туһааннаах улууспалар бу куттал суох өттүгэр хааччыйыыга интернет сибээһин мөлтөтүүгэ уонна туоратыыга ирдэбили туруордулар. Онно биһиги толорор ытык эбээһинэспит. Онон бу манна эмиэ Дьокуускай куорат Туймаада ыһыаҕар ыытыллыбытын курдук, Үрүҥ улууһугар ыһыах кэмигэр интернет сибээһэ мөлтөх буолуоҕа. Онно ыарахаттар бааллар. Бастатан туран дьоҥҥо эбэһо дьоннор бу түһүлгэҕэ сылдьан үөрүүлэрин тута тута үллэстэ охсуохтарын баҕараллар. Ол өттүгэр хааччахтар үөскээтилэр. Уонна иккиһинэн бу эһи курдук киэҥ эйгэҕэ тарҕатар суруналыыстарга, телевидениеларга, радиоларга ити өттүгэр эмиэ хааччахтар баалларын эһи бэйэккэ билэҕит. Чэ, махтанабын эһиэхэ бүгүн түбүктээх үлэҕэ сылдьан быыс булаҥҥыт биэриибитигэр кыттыбыккытыгар. Онон эһигини эрэйдээн бука бары тэрийэр дьоҥҥо ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Кырдьык, Нерюнгри оройуона биллэ тупсубута уонна бу сир-уот ыалдьыттары көрсөргө хайда эрэ ыалдьытымсах буоларын айылҕата эмиэ көрдөрөр. Ардах түһэ турар этэ, билигин олохто күн бөҕө, киһи эрэ үөрэ-көтө кэлиэх курдук. Онон ситиһиилээх олоҥхо ыһыаҕын баҕарабын. Махтанабыт. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги салгыы айаннатабыт. Оннуттан Олоҥхо ыһыаҕа быйылгы биир сүрүн уратыта эппиттэрин курдук элбэх омук үөлбэлээн олорор уонна аҕыйах саннаах эбэҥки норуота төрүт сирдэрэ-уоттара. Онон Олоҥхо ыһыаҕын үөрүүлээх арыллыытыгар туомугар бу эбэҥки култуурата эмиэ киэҥник көстүөҕэ. Күнү көрөөччүлэрбит барыгытын Олоҥхо ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Биһиги бу Таастаах түһүлгэҕэ киирии тойон ааркатыгар кэлэн турабыт. Көрөр курдук сүрдээх интэриэһинэй, биллэн турар чох хостуур промышленнай оройуона буоларын быһыытынан бу сүүнэ улахан техникалар киириигэ туруорбуттара туспа бэйэтэ ураты көстүү. Ол онтон ыраахтан буолуох манна киириигэ ыла тураллар көлүөһэлэр, онтон даҕаны атын дьон дьиэтигэр сылааһы биэрэр нус-хас олоҕу хааччыйар сирбит баайа биллэн турар чох буолар. Маннык тимир көлөлөрүнэн хостонон тиийэллэр биһиэхэ. Туһунан ураты көстүү буолар. Онон дьэ Нерюнгри дьоно-сэргэтэ төһө бэлэмнээхтэрий уонна бу олоҥхо ыһыаҕын ыытылларын туох тиэханыылларый, туох уратылааҕый, туох суолталааҕый кинилэргэ итиэннэ дьэ төһө элбэх дьону күүтэллэрий ол туһунан сиһилии бүгүн биһиэхэ олохтоох дьон уонна Нерюнгри оройуонун представителлэрэ кэпсииллэр. Бүгүн Туяра Алексеевна Петрова, Нерюнгри оройуонун култуураҕа салалтатын салайааччыта Туяра Алексеевна дорообо. Дорообо. Ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Махтал ийин Ыһыах ыалдьыттара биллэн турар кэлэн хаҕалаатылар диэн төһө киһини күүтэҕит? 26 оройуонтан оттон уонтан таха тыһыынча киһи кэлэрэ кэтэһиллэр. Олохтоохтор хайдах бэлэмнэннигит дьэ бу улахан тэрээһиҥҥэ? Биһи бэлэмнэммит сылтан орто былырыын былырыҥҥаттан аҕалаабыппыт бэлэмнэнээһини. Ол курдук олунньуга улахан конференция буолбута манна. Научно-методическая конференция диэн региональный уровеннаах. Онно эмиэ элбэх учуонайдар кэлэннэр бу биһи эпоспыт тула саха эпоһын тула олоҥхо тула ырытааһын, кэпсэтээһин буолбута. Ону таһынан элбэх мастер-класстар буолбуттара. Дьону, дьону хөргүтүү, дьону саха культуратыгар киллэрии үлэтэ былырыҥҥаттан күүстээхтик бара турар бу күҥҥэ диэри. Ото дьэ төһө бэлэммит диэханыгыный? 100% бэлэммит. Бэлэммит бэйэбит аһааттан манна бу таастаахха олоробут диэххэ сөп. Ыһыах ыалдьыттарыгар тугу баҕараҕыный? Оттон бастатан туран халлааммыт турара буоллар, халлааммыт туран биэрдэҕинэ то биһи айылҕабыт сүрдээх кэрэ, барыта күөх, манна уонна били кумаар бырдах иин диэн суох диэбит онон олох үчүгэй сүрдээх комфортнай буолар дьоҥҥо. Оннук эбит дии. Бырдах хоох эрээри дьиибэ оҕус үөн баар, клещ диэн дии, ол бары быһыы ылын диэн күүскэ манна этиллибитэ. Ол баар да? Бааллар была клещтер, ол гынан блин уже бириэмэтэ ааһан эрэр. Ура! Онно биһи отон били акарицидная обработка диэн бар, ону иккитэ икки төгүл обработкаларын обработкалаабыт. Маны барытын. Барытын. Ата ардах түспүтэ баһысарда ол хуйуллубат да? Ол хуйуллубат. Хуйуллубат. Эссе обработкалаарын диэн да. Аха, оннотон эбээн көрүгүнэн хайдагы дьэ түһүлгэ киэргэтиллибитэ, тутуулары Оттон Уран диэн фирма сыл аайы буоларын курдук бу олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэлэрин туталлар. Олор оттон опыттаах бай дьоннор биллэрин курдук онон наһаа үчүгэй биһиэхэ түһүлгэлэри оҥордулар дии саныыбын. Онон нерюнгрилар бэйэлэрэ даҕаны хас киэһэ маны экскурсиялыыллар кэлэннэр көрөллөр, сөҕөллөр, олох астыналлар аҕай. Онтон бу уруккута Таастаах диэн парка буолар дии. Парка ол ону манна анаан оҥордулар да эбэтэр олох туспа олоҥхо ыһыаҕар диэн бу үүнэ улахан туохтар массыыналар кэлэн тураллар техника. Биһиэхэ Нерюнгри оройуонугар ыһыах буолбута это хүрбэттэн тахаһыл ыһыахтыыбыт манна. Ол гынан баран бу сири таланнар били ойууру тугут манык солоон тараан киэҥ туохтары билгели оҥордубут. Оҥордубут аха саҥа сир саҥа сир буолар. Ото бу техникаларбыт Техникаларбыт баар этилэр. Манна турбуттара именно парк, парк диэн. Ону эбии оттон эбэн, эбэн киэргэтэн хайаан. Дьон, дьон кэли дьон манна көрдүннэр диэн. Мураттан үчүгү куйан тараан краскалаан үүрбүттэр буолаахты киэргэтэн биллэн турар. Аха, сиэхэтэн ньөхпүт, онтон биһиэхэ манна Иван баар, олохтоох уол. Дьэрим Иван, үтүө күннэн эйигин ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Здравствуйте. Аха, хайдаа дьэ ыһыах бу олоҥхо ыһыаҕа Нерюнгри ытык сиригэр буолара эйиэхэ тус бэйэҕэр туох суолталааҕый? Ну, такой цех впервые здесь проходит в рамках всей республики. Очень облагородили местность нашу. Здесь раньше был технопарк, лыжная база. Теперь это такой, скажем, этнический центр в честь такого, ну, нашего праздника республиканского. Очень тут нравится, как сделали, молодцы строители, ну, все, кто в этом замешан, тоже хорошо постарались. Ата бэйэн ыһыах диэни билэр этин да? Ата билэр этим олоҥхо ыһыах диэн. А, нет, первый раз. Ну, я был на городском ыһыахе в Якутске, вот, а на республиканском первый раз. Бу ыһыахтан тугу күүтэҕиний? Бастыгын ыдьар былаан. Ну, организация праздника, масштаб все-таки это республиканский. И, ну, положительных эмоций. Ата эн бу куоракка бүтүн төһөр булдый? Ну, я так не сильно давно здесь живу, но уже третий год здесь, да, в программе ну, трудоустройства. Э, туох программатына? Медицинских работников. А, бырааскын дии. Да. Ты. район. Үчүгэй да үлэн условиен. Да, условия нравятся. Сейчас идет и ремонт, реконструкция больничного комплекса. Вот, и ну, еще год-два и будет на высоком да, уровне медицина здесь. Ну, и так уже, и врачи уже приходят новые, и корпуса уже отстают современные. Ну, это небо и земля сейчас, что происходит здесь. Так что Неринга – это перспективный город в плане развития, в плане медицины, в плане рабочих мест. Все приезжайте, ждем. А то уопсайынан куорат эйиэхэ үчүгэй холобура бу үс сылгын олорон дии. Туга үчүгэй хаамай? Тугун олох хайгын этэй? Уонна биир маннык мөкү өрүтэ баар дуу? Маннык минус диэххэ. Ну, больше плюсов. Компактный город, улицы широкие. Ну, летом прохладно, но это даже плюс для меня. То есть я жару не очень люблю. Очень большой плюс. Нет комаров. Дии? Мошки, Это оҕо бит мошки нету. Вот. Ну, тут у нас, скажем, компактно. А почему нет комаров? А, нет озер. А, поэтому, да? Горные реки, да, А. встречи воды нет. Ну, давлениелаах дьоҥҥо туох буолуо дии манна били горный Да, буолан. ну, да, это горное место, конечно, свою роль влияет, но, скажем, людям комфортно здесь находиться, жить. Вот, что еще? Ну, минусов, ну, минусов практически нет, можно сказать. Одни плюсы, приезжайте жить инна. Сказать, да, сейчас плюс. Ну, вот минус устраняют, сейчас облагородили город, местность нашу сделали, ремонт идет по всему городу, не только вот здесь у нас, да. Вот, что еще? Сөп, дьэ Иван Все уонна приезжайте. аһа ыалдьыттарга уонна Саха сирин көрөөччүлэригэр баҕаһына. Ну, всем великого праздника, чтобы он прошел хорошо, радуйтесь, ну, чтобы положительные впечатления остались от этого праздника, от нашего города Нерюнгри. Оттон настроение үчүгэй да Да. праздничное, да? Праздничное настроение. Это по не Ну, я скажешь, просто а не сильно эмоционально. Ну, внутри олох бурлит, да? Дьэ үчүгэй. Махтал Иван эйиэхэ. Сөп күн доктор, көрүҥ эрэ бу хүдээчүй маннык киири астыктык оҥорбуттар. Иван барымара уонна олох айылҕата хары диэн астык кыраһыабай киһи олох көрөр халгына даҕаны ураты хайдах эрэ халаас аһар диэн сибиэһэй били маннык туох түспүт буолан ардах түспүт буолан онон дьэ Нерюнгри оройуона олоҥхо ыһыаҕын көрсөргө 100% бэлэм. Билигин биһиги күнү көрсөр сиргэ холбонобут. Күнноҕоттор Саха ханаалыттан арахсыман ыраатыман барыгытын олоҥхо ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Өрүс олус үчүгэйдик устан нэлэһийэ сытар уонна бу Таастаах диэн ааттаах ытык түһүлгэҕэ көрөбү курдук ааллук маһа баһаста көрдөрүөххэ бу сэттэ кыталыктаах бу олоҥхо ыһыаҕын сүрүн бэлиэтэ ааллук мас бу курдук дьэндэйэн турар. Барыта хайа үрдүгэр, хайа сиһигэр, хайа быыһыгар буолан ыһыахтыырга олус хайдах эрэ дьикти уонна интэриэһинэй курдук арыы ураты. Онон дьэ Үөрүүлээх арыллыытын сиэрэ-туома эмиэ уратылаах диэн эрдэ этэн аһарбытым. Холобура, бу эбэҥки омук түөлбэлээн олохсуйбут үтүө түөлбэтэ буоллаҕа дии. Онон Руслан Николаевич Анисимов диэн бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Олоҥхо институтун дириэктэрэ, кини сүрүн сценарист быһыытынан көстөр. Үтүө киэһэ буолун өссө биирдэ. Үтүө киэһэнэн. Туһукка. Уонна эҕэрдэлиибин бастан туран бу Олоҥхо ыһыахпыт ыһыллан эрэринэн. Бу хайаҕа буолбута эн сценарийгар эмиэ олус үчүгэйдик арыллан хаалбыт эбит сөп. Бу хайа историята, хайа били сэттэ бу боотур буолан көстөллөр ити барыта сценарийгар уһулла сылдьар. Эн сүрүн идеяң тугуй? Оттон бу сценарий оҥорорбутугар ол биир бэйэм оҥорботоҕум, көмөлөһөөччүлэрдээхпин. Коллегаларым Алла Евгеньевна Божедонова диэн, уонна Алена Константиновна Босикова диэн. Уонна биллэн турар сүрүн режиссеру кытта Руслан Тарковскай кытары тэҥҥэ сүбэлэһэн бу сценарийы оҥорон таҥан таһаардыбыт кылгас бириэмэ иһигэр. Онтон Нерюнгри сирэ дойдута биллэрин курдук кини хостонор баайынан хостонор баайынан байдаах диэн саха сиригэр даҕаны Россияҕа даҕаны биллэр. Ол курдук бу сэттэ хайалар диэн биһи буоллаҕына Нерюнгригэ сэттэ улахан таастар хостоноллор. Ол курдук уголь, дианит, хромдиопсид, чароит, хрусталь, онтон да атыттар. Ол иһин буолла бу хас биирдии ыытыллар олоҥхо ыһыаҕын сиригэр син биир кини уратытын, кини кэрэ айылҕатын, кини ураты историятын, норуоттарын көрдөрүөхтээхпиттэн сүрүн ыллаах уруктаах буоллаҕа дии. Ол иһин буолла бу сценарий оҥорорбутугар биллэн турар элбэх олоҥхо текстэрин 16-тан тахса олоҥхо тиэкиһин уонна биллэн турар эбэҥки норуотун чулуу ньымгакаанын биэс текстин ыламмыт, үөрэтэммит бу үс илгэ туһунан дьүһүйүүнү оҥордубут. Үрүҥ илгэ, араҕас илгэ уонна өлбөт мэҥэ уута. Ити барыта хайдах көстүөҕэй олоҥхо арыллыытыр? Онтон туох буоллаҕа дии, биһиги буоллаҕына үлэлиирбитигэр ол Тугу да өйбүтүттэн өйбүтүттэн кэрэһин бир ааптарскайдар бааллар эрээри кынан бар үксүн барыта олоҥхо тиэкиһигэр элбэх олоҥхо тиэкиһэр баар матыыптары барытын таҥан биир биир улахан уус-уран дьүһүйүү оҥорор буоллахпыт. Дьэ оннуттан барытын арыйбаппын, отаһсын холбоннохторуна дьоннор көрүөхтэрэ. Ол оннуттан эбии саҥа туохтардаахпыт, сиэрдэри саҥа сиэр это урукку маны театрализация туттуллубатах сиэри-туому ойун көрдөрүөхпүт. Эбэҥки норуотун киэнин, хахада норуотун киэнин. Эп онтон онно биллэн турар хайалар туралларын тухары бу ытык ытык хайалар туралларын тухары киһи өйө-санаата тулхадыйбат диэн дии. Ону туох диэн өйдүүбүт холобур хас биирдии киһиэхэ омугуттан тутулугу суох кини иһигэр хайалаах диэн. Ол хайата була үрдүгэ кырата улахана киниттэн тутулуктаах диэн. Холобур буллаҕына төһөннөн киһи бу төрүт өбүгэлэрин билиитин-көрүүтүн билэр, тылын-өһүн билэр, төһөннөн кини айыы санаалаах, киһилии куттаах-сүрдээх уонна дьоҥҥо дьоҥҥо даҕаны айылҕаҕа да үтүө сыһыаннаах буоллаҕына, кини хайата улахан диэн. Кини хайата улахан, онтон тугун обратно өйдөнөр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына итинник духовнай туохха боппуруостарга бу билиҥҥи бириэмэҕэ кут-сүр били тосту уларыйар мөлтүүр бириэмэтигэр кэмигэр өп түбэһиннэрин онтон төһө кыалларын оҥоро сатаатыбыт дьүһүй хассын онтон көстүө уонна биллэн турар бу инник билиилэр бу саха норуотун олоҥхотугар буолбакка бу эппитим курдук эбэҥкилэр да ньымгакааннарыгар эбээннэр да ньымгакааннарыгар биллэн турар бааллар ол эмиэ уонна уонна хассын үс тылынан барыаҕа сахалыы эбэҥкилии уонна нуучча тылынан биллэн туран Ирингир олохтоохторо бары улахан аҥардаран нуучча тыллаах дьоннор олороллор ол иһин кинилэргэ олох маннык быһааран биэрэр курдук нууччалыы текстэр олус элбэхтик оҥоһулуннулар. Вот эти Нимгакан олоҥхо уонна эбэннэр Нимканнар ити биир сүрүн биирдэри тугуй? Сүрүн биирдэри диэн тугу аахтахпына биллэн турар бухатыыр бу бухатыыр кини бу тугун дьонун норуотун туһугар охсуһуутун, хара күүстэри кытта охсуһуутун, күөн күрэстэһиитин уонна биллэн турар бу туга диэн эпос уратыта диэн кини бу дьиэ кэргэн оҥостон оҕолонон бу урааҥхайы ууһатан саханы элбэтэн эбэҥки норуотугар эмиэ оннук биллэн турар били извечный вот можно сказать ну вопрос диэххэ Онно Отон ити нуучча тыллаах оройуоҥҥа бу олоҥхо буоларын холобура эн хайдах көрөҕүнүй? Суолтата тугуй? Нуучча тыллаах диэн оройуоҥҥа русскоязычный диэн. Ото олоҥхо тугун ис тугун тугун ис хоһоонунтан нуучча тылынан үчүгэйдик маннык дьиритэн, кэпсээн өйдүүр гына оҥорон биэрэр буолла. Онно биллэн турар ити ити илгэлэр биһиэхэ ол эрэ буолбакка нуучча фольклоругар эмиэ бар. Живая вода диэн ити били Кощей бессмертный тугар бааллар дискас историяларга. Ити буола универсальный көстүү дьиҥинэ. Универсальный көстүү ол чопчу хахардар отугар булбакка бүтүн механыахпар хассын кэлбит отто бу омуктар бэйэлэрин культураларын бир көрүөхтэрэ дии саныыбын. Им бир буола биһиги оттон киһи аймах буоларбыт быһыытынан бары биири этэбит буоллаҕа. Только били омук-омук араас араастык диэн. Онно биллэн турар алгыска улахан болҕомто ууруллар. Дьэ алгыска хайдах хас тылынан барабын? Алгыска буоллаттан биллэн турар бу эбэҥкилэр, чулуу эбэҥкилэр дойдулар иһдэр уоттара буоллаҕа. Ол иһин буолла биһиги бу иенгер олохтоохтор ытык кырдьаҕастарын көҥүллэринэн кинилэр биһиэхэ бу сирдэриттэн уоттарыттан иччилэриттэн көрдөһөннөр биһиэхэ бу олоҥхоһобут ыһыаҕа үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар бэйэлэрин аал уоттарыттан көрдөһөн биһиэхэ маннык уот саҕан туох саҕан биэриэхтээхтэр буруо ол буруо буруонунан биһиги бу дьэ түһүлгэбитин төрүттээн ыһыахпытын хаалыахтаахпыт онон алгыспыт олоҥхо ыһыаҕын уратыта диэн була кини алгыһа дабатыылаах буолбакка эллэй алгыһа диэн оҥоһуллар ол аата үрдүк мэҥэ халлаантан үрүҥ аар тойонтон түһэрэр алгыс диэн. Онно, онно биллэн турар иччилэргэ үгүрүйүү, аал уокка үгүрүйүү, уоннаттан ытык һылгылары, кулунчуктары уулатыы буолуоҕа. Оннуттан биллэн турар кымыс кымыс тэрээһинэ буоллаҕа. Кымыс үрдүн охторуоттан бу Нерюнгри кырдьаҕаһа охторон бу оттон кымыс бырааһынньыга тойо диэххэ сөптө хассын оттон бу Нерюнгри кэрэ иһигэр уотугар ыытыллыаҕа. Руслан Николаевич махтанабын. Үлэҕэр ситиһиилэр уонна хассыҥҥы үөрүүлээх арыллыы үрдүк таһымҥа аһарыгар биһэрин эбит. Күнү көрөөччүлэрбит салгыы биэрэбитин кытта бииргэ буола бүтэрин. Ыаллар Таастаах сирин уотун киин түһүлгэтигэр кэлэн турабыт. Бу манна киин түһүлгэҕэ быйылгы Олоҥхо ыһыаҕын арыллыытын сиэригэр-туомугар Добун оһуохай этээччилэри кытта көрсөбүт. Анисия Степанова уонна Станислав. Станислав Иванов. Үтүө кэһэнэн, ыһыаҕынан. Ыһыаҕынан, үтүө Ыһыаҕынан. Дьэ, бу ураты тыыннаах, кэрэ айылҕалаах, хайалардаах Нерюнгри куоратыгар ыһыах ыһыллаары турар онно. Настроениеҕа хайдаҕый, хайда бэлэмнээх кэллигитий? Биһиттэн Мэҥэ Хаҥаластан күн бэҕэһээ бастакы потокпутуттан бастакы айаннааччылар биир сыл айаннаан кэлбиттэрэ. Биһиги буллаҕына бэһэ икки автобус толору уонна кыра массыыналар буолан айаннааммыт. Киэһэ 9 чааска Хонукпутугар. Хонукпутугар кэлэммит оруобуна түһүөхтээх сирбитигэр түбэһэммит кэлэн түспүппүт. Добун оһуохай ханна буолуоҕай, оһуохай күрэҕэ ханан ханнык түһүлгэ ыытыллыаҕай? Добун оһуохай Бу аҕыс салаалаах аал, аал лук маспыт анныгар буолуоҕа. Онно бары кыттааччылар бары кыттыахтара. Хас эмэ тыһыынчанан элбэх киһи кэлэн Оннук буллаҕа дии. Ону таһынан оһуохай күөн күрэһэ бу улуустартан сүүмэрдэнэн талыллан кэлбит кыттааччыларбыт бу киэҥ киин түһүлгэ аал лук маспыт үрдүнэн олох хайа үрдүгэр үчүгэй баайы түһүлгэни арыйдылар. Бу эмиэ түһүлгэни үчүгэй баайтык арыйан оҥорбуттар. Манна оһуохай эмиэ бэйэтэ сиэр-туом үрдүк айыыларга үҥүү-сүктүү, үрүҥ күн үҥкүүтэ буолар. Ол иһин бу оһуохай ыытыллар сирэ аан ийэ дойдубутун бу үрдүк турут хайаларбытын үөһэттэн көрөн туран оһуохайдыырга, этэргэ тыынарга олус үчүгэй миэстэни түһүлгэни табыга табан оҥорбуттар. Аха. Тон быйылгы олоҥхо ыһыаҕыгар оһуохай тылын эһиги таһаараҕыт, добун оһуохай тылын таһаарар буоллаххыт дии. Уратыта туохха буолуоҕай? Быйылгы олоҥхо ыһыаҕын уратыта хас биирдии сыл аайы атын-атын улуустарга буолар. Бу олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар улуус туох баайдааҕын, туох уратылааҕын барытын айан таһааран бу ыһыах аһыллыытыгар көрүөхтэрэ. Чуолаан оһуохай уратыта диэн бу Нерюнгри оройуонугар аҕыйах ахсааннаах норуоттар буолан сомоҕолоһон норуоттар доҕордоһууларын добун оһуохайа буолара буолуо диэн мин оттон саарбаҕа оһуох этэбин. Оннуттан бу биһигини добун оһуохайа таһаараҕыт диэн этэн ыҥыран туралларыгар үрдээҕин үөрэн, долгуйан тураммыт махтал тылларбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Оннук. Онтон биллэн турар оһуохайга киириэх иннинэ сиэр-туом толороргут буолуо. Хас биирдии сиргэ-уокка ыһыртахха, хас биирдии күрэхтэргэ кыттар буоллаха, киһи бу хайаатар даҕаны сиринтэн-уотуттан көрдөһөн арылаах алаадьынан күндүлүөхтээх. Уонна Ол курдук саха иһэринэн арыылаах алаадьынан аар өрүү укта сылдьыбыт. Бу ханна ыраах айаннаары гынныбыт аайы айаммыт аартыгар ылыннын диэммит суол аартыктарыгар айаннаабыт сирбититтэн саҕалаан айаннаабыт тэлгэһэбититтэн саҕалаан сиэр-туом боҕо ыытыллар айаммыт аартыгар ылыннын диэммит бастатан туран көрдөһүбүт бу ыһыах ытыллар сиригэр-уотугар кэлэммит улууһугар кэлэммит атын дойдуттан кэлбит атыҥырыы көрүмэҥ дуу диэммит бу олохтоох сир дойду иччилэриттэн эмиэ көрдөһөбүт ыһыах буолар сиригэр түһүлгэттэн кэлэммит эмиэ ырыабыт-тойукпут таһаарыылаах, үтүө түмүктээх, тылбытын-өспүтүн сааһыланан, өйбүтүн-төйбүтүн булунан, чочунан киирэрбитигэр диэн эмиэ сиэри-туому тутуһан наар оннук көрдөһө ааттаһа дьыбыт. Оннук, оннук көрдөһөбүт. Оттон ыһыахчыттарга, ыһыах кыттааччыларыгар баҕа санааҕыт? Биотон ыһыах кыттааччыларга бу ыһыах кыттааччыта Сылы эргиччи кини дьарыктанар сөп. Холобур, бу олоҥхо ыһыаҕыгар биһиэхэ сылы эргиччи буолар бу муҥха олоҥхото, куйуур олоҥхото, кырачаан олоҥхоһут, уруйдан улуу олоҥхо, ону тэҥэ оһуохайдар уонна биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сыллата бу ыытыллар улууснай улуус иһинэн ыытыллар олоҥхо ыһыаҕа эмиэ буолар сөп. Ол онно сылы эргиччи бу дьоммут дьарыктанан, элбэх күрэхтэргэ кыттан, элбэх ситиһиилэри ыланнар, кинилэр бу республиканскай улахан олоҥхо ыһыаҕар кытта кэлэллэр. Онон ыһылар гиччи дьарыктаналлар, кинилэр бэлэмнээх кэлэллэр диэн. Станислав тугу этэн эбиэтиэҥ этэй? Бу олоҥхо ыһыаҕын кыттааччыларыгар ситиһиини, үөрүүнү-көтүүнү Ньүрүҥгирий нэһилиэгин куоратын олохтоохторугар астыныыны, дуоһуйууну, ыраастаныыны, олоҥхо ыһыаҕа үрдээх һырдык эйгэ, күүс өйдөбүллээх өйдөбүллээх баралларыгар. Оннуттан бу Саха көрдөрөр итинэ компания нөҥүө экран нөҥүө көрөөччүлэргэ Сахабыт сирин олохтоохторугар бу телевизор нөҥүө да буоллар олоҥхо ыһыаҕын тыынын иҥэринэннэр биһигинниин бииргэ буолалларыгар баҕа санаабын этэбин. Дьэ, ити курдук, онтон ураты тыыннаах, кэрэ айылҕалаах араас элбэх омук түөлбэлээн олорор Нерюнгри куоратыгар Олоҥхо ыһыаҕа үрдүк таһымнаахтык ааһыаҕа диэн биһиги кэтэһэбит. Онон күндү көрөөччүлэр ыһыах тыынын эһиэхэ биһиги быһа биэриинэн, быһа холбонуунан тахсыахпыт. Оннуттан эмиэ материаллары бэлэмнээн таһаарыахпыт. Сөп. Быйылгы Олоҥхо ыһыаҕар алгыс сиэрэ-туома сахалыы уонна бэҥкилии ыытыллыаҕа. Көрөргү курдук биһиги хотугу норуоттар түһүлгэлэригэр кэлэн турабыт. Бары билэбит манна эбэҥки аҕа уустара уутуйан олороллор. Олохтоох аҕа уустарын кытта билсиэххэ, кинилэр төрөөбүт тылларын уонна нууччалыы төрөөбүт тылларынан уонна нууччалыы саҥараллар. Үтүө кэһэннэн, үтүө күннэн. Здорово, здорово, Геркил. Аямат Беккөллү, Гараво Беккөллү. Здорово, Геркил, Матал, Аямат Беккөллү, Горово Беккөллү. Дорооболоруҥ, Мэнду, мин аатым Константинова Леонора, би-бидем иеңнэду. Здорово, Эб минни. Семья, да? По-русски можно? Да, по-русски можно. Это моя семья. Вся полностью. Еще не, еще не полностью, сейчас подойдет. Хорошо. Мой сын для него сейчас подойдет. Сөп. Ыһыаҕынан бастан туран эһигини эҕэрдэлиибин сөп. Эһиги буллаҕына бу манна хас даҕаны тугу хайан хайыгыттым. Тугу дииллэрий? Роду. Род Род хаста род булан кэлэн тураҕатчы. Баһалста быһарын эһиги род ханныгый уонна хайдах туох уратылааҕый? Мы представляем род домой, род Константиновых. Это вот, вот род у нас домой. Это Константиновы. Это вот Марковы. Ага. А Марковы? А, бу... А, Куптыке. Род Куптыке. Род Куптыке, а мы род Константиновы домой. Домой. Очень древний род. А расскажите про обряд. Будет на эвенском и на якутском. Да. Да. В чем отличие? Хотя кто а, ну, эвены и эвенки это вот два разных народа. Да? Нет. А у нас у эвенков есть очищение чечепкан. То есть чечепкан это вот мы когда ставим две лиственницы, да, это небесные ворота означают, которые очищают нас от всего плохого. Куһаҕантан барыттан ыраастыыр. Именно багульник отуна. Вот, ол буруотунан изгоняем болезни, зло, туох баар куһаҕаны и с чистой душой ол чичипканынан ааһабыт, киирэбит. Уонна обязательно саламабаева. Именно лиственница маска. Вроде такая лиственница это доброе дерево. Отун хахалыттан арастаһар да ол алгыс? Отон биһиэхэ була отон хин туох маннык сыбыт моде үөһэ таҥарабыт Ничего? Отунан через. Эмиэ ник уоту Именно отунан через кэпсэтэбит. Уот тиэрдэр буолааччы. Үөһэ халлааҥҥа. Ну, в принципе, что по-якутски, что по-венкийски вот эти, ну, одинаково. Схоже. Все же схоже, мы же это, шаманисты же, ну, шаманы же, шам, это, относим. Ну, в принципе, все одинаково. А эвены и эвенки, ну, это единый народ просто. Одно время как-то они разошлись, и они себе как эвены стали, мы как Ну, а вообще общий народ, это тунгусы. Мы же тунгусы. Да. А чем будете угощать гостям? А, вот национальные блюда, конечно, обязательно это мясо сушеное, да? Мгм. Это тупа, то есть это лепешка такая, которая Лепешка? тоже. Да, А, эвенкийская вот тупа, это называется. хлеб. ага. И а хлеб, ну можно и хлеб. Мясо деликка. вареное, А так в основном тупа и улля мясо. Мгм. Как обустроена ваша түһүлгэ? Кто-нибудь расскажите, пожалуйста. Кого? Түһүлгэ как обустроена? Вот Покажите, это вот что, место где, наш когда. штаба. Вот как вот мы обустроились. Вот здесь вот мы приехали все вместе, родами приехали, и каждый род поставил палатку. Палатку. Вот. Здесь мы видим вот палатка домой, Нурмаган. Здесь вот по кругу дальше. Вот, у каждого эвенкийская палатка. Потому что мы не можем ставить из дерева. Палатку собрали, погрузили и поехали. Түһүлгэлэрин көрдөрүөҕэ. Үксүн маннык палатканан онно оһоҕунан Бу оттуллар эбит холобур балааканы туруорар буоллахтарына мастарын тиийэ сылдьыбаттар. Бу көстөөхтөрө буҕана маннык мастар Поход на же самое. Ну, все равно. Ага. Уонна буоллаҕына оһохтоохтор. Оһохтору буоллаҕына көрөрбүт курдук. Үөһээннэн таххыбат турбата. Бу именно бу куйаарынан тахсар. Сээп. Уонна буоллаҕына холобур Это живется круглый год. Биһиги киирэр буоллахпытына, вот, вот когда женщина заходит в палатку, она же просто не проходит, а именно через вот, ага, ну, чтобы не, не нарушать законы предков девять. Тугу? Тугунан Эр киһи холобур киирэр, Печка нельзя. холобур эр киһи киирэр дии худургу. Ото дьахтар буоллаҕына маннык туоранан бар. Туоранан киирэр. Кылгас көрдөрүөххэ. А, чere? Көрүөххэ. Ото холобура кыһыллаах сабылааны биһи туохта диэх оппут көрөөччүлэрбит өйдүөхтэрэ. Бары айылҕа бардахтына иһин биир били барыта урбутук курдук буолбаппыт дии. Аа, бу маннык дии. Бу буоллаҕына Үтүө күннээн ыһыаҕынан. Самай-самай оһохторо, оһохпут. Уонна буоллаҕына итиннэ ти почетное место ти стол турар дии. Ол онно аһыыбыт. Малу диэн ааттаах Уонна буолла аһыыр стерил бу маннык туора туруохтааҕа барыта миэстэлээх. Олох сылаас буолар да оһохтоох буолар Ой, дии. сылаас буолар аха. Оттоҕун, түүн оттубаккын. Аха. Хасырда турдаххына оһоххун оттоҕун, тыаҕа хоннуур. Олох бары кыралыын оҕоллуун бары кэлбит эбиккит Такыкка. Аха, сөп. Уонна тобу манна хыа бүтөрлө сылдьаҕар. Ой, сыдьабыт, сыдьабыт, аха, аһыллыытыгар өссө биһиги кыттабыт, асын, аһыллыытыгар, уонна сабыллыытыгар. Төһөл бакыти бу түһүлгэ уопсынан? То биһончик Быа холоон. киһи, алталончик киһи кэлбитэ. Уна олору көрөккәңер оло бары ме бәйләрен хакылыы таҥастарынан ди сүрдэ сүдүк. Уна бары бәйләрен тылларын билэллэр да Ленора. Үөрэтэллэр. Үөрэтэллэр дии. Ону үксүн нууччалыы хаҥараллар да? Үксүтэ нууччалыы хаҥараллара. А так оскуолаҕа үөрэтэллэр, ону Юкрейнин ансамбль. Журналистар яка олох болҕомто бөҕө уураллар балаахтыт. Атын омуктар журналистар эмиэ баалар, атын тылларынан хаҥарар дьэ холобура омук журналистара. Сөп. Эйха махтал, барыта тэҥҥэ булун өссө төгүл олоҥхо ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Барыба, махтал, баһыыба. Аямат. Аямат бикалю. Аямат, аямат. Өссө холбонукпут бииргэ булун. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, Нерюнгри ытык сиригэр Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтигэр, таастаах түһүлгэҕэ биһиги билигин баарбыт. Бу түгэҥҥэ Олоҥхо түһүлгэтигэр кэлэн турабыт. Олоҥхо түһүлгэтэ бу күн күн бүгүн сотору арыллаары турар. Онуоха биһиги Виталий Никифоровы кытта кэпсэтиэхпит. Виталий Никифоров олоҥхоһут, олоҥхо ыһыаҕын икки төгүллээх кылаан чыпчаал хаһаайына. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ түһүлгэҕэ тарыллаары турар бэлэмнэнии хайдаҕый? Бэлэмнэнии бара турар. Түһүлдээн диэн долгуйуот биһи олоҥхоһуттар бүгүн бүгүн киэһэ 9 чааска Алгыстан хаалаан түһүлгэбит саҕаланыаҕа. Онон то этэргэ дылы биһи үрдээн диэн кэтэһэ кэтэһэ күүтэ сылдьабыт. Отон бу уон ахсыс төгүлүн ыытыллар олоҥхо ыһыаҕа. Дьэ бу ыһыахтан эһи тугу күүтэҕитий? Бу ыһыахтан кыайыны, хотууну уонна өрөгөй күнэ буоларын күүтэбит бааллар. Үөрэ көтө. Аха, өрөгөй күнэ үүнэрин күүтэҕит. Тоҕо? Ото тоҕо да хата бу биһиэхэ олоҥхоһуттарга олоҥхо ыһыаҕа диэн этэргэ ити Дыгын оонньуутун уолаттарыгар Дыгын күрээн курдук сылга биирдэ улахан түһүлгэ тосхойор биһиэхэ олоҥхоһуттарга онто сылы быһа биһи бэлэмнэнэбит. Биир сылы быһа бэлэмнэнэбит, хаҥаттан хаҥа олоҥхолору үөрэтэбит, саҥаттан саҥа матыыптары киллэрэбит, онута дьүүллүүр сүбэ болҕомтотугар таһаарыахпыт. Быйыл буоллаҕына мин сааһым тахсан орто саастаахтарга быйыл кыттыыны ылабын. Быйыл буоллаҕына ити этэллэрин курдук оҕолорго, ыччаттарга, ону тэҥэ орто саастаахтарга диэн араарбыттар уонна аҕам саастаахтарга диэн бу 61 саастан үөһэ эмиэ аҕам саастаахтар диэн араарбыттар. Онон түөрт түһүлгэнэн бу түһүлгэҕэ бүгүн киэһэттэн хаҕалаан өссө хассын өйүн эмиэ буолаары турар диэххэ наада. Үрдээн диэн ото бу нерюнгилар бэлэмнэммиттэр диэххэ наада. Ото манна кэлэн бараммыт хайдара соһуйдубут. Айылҕата олох уратты, барыта таастаах дойду эбит. Онно бу маннык тааска хайда маннык баараҕай тутуулары туппуттар диэн киһи сөҕө онно махтайа көрөр. Үрдээх үчүгэй тутуулар эбит, онута аал луук мастара эмиэ наһаа үчүгэй, наһаа кыраһыабай көстүүлээх. Үрдээх улахан аал луук маса эбит, онута иннэ көрдөххө алта кыталыктар үөһэ көтөн тахсыбыттар. Тимир үрдээх үчүгэй кыраһыабай көстүүнү үчүгэй бэлиэ диэххэ наада. Туспа ураты суолталаах дии. Онтон түөрт түһүлгэнэн диэтин хайдах ыытыллыаҕай күрэс? Онотто күрэһи уллаҕына дьүүллүүр сүбэ түөрт түһүлгэҕэ арахсар, онотто биир бириэмэ бириэмэттэн хаҕалаан түһүлгэ хаҕаланар, онотто олоҥхоһуттар ким баарынан жребий тардаллар, онотто жребий таппыт номердарынан хайаан олоҥхолоон олоҥхолорун хаалаан киирэн бараллар. Онон быйылгы олоҥхо ыһыаҕар хас мүнтэ биэрэллэрин билбэппин. Киһи төһө элбэҕиттэн баҕар хүрбэ мүнтэ буолуо, баҕар чаас аҥара буолуо. Онтон онтон ордук уһуннук истибэттэр. Онон то мин билэрбинэн бу орто хаастаахтарга уонна аҕам хаастаахтарга ити конкурс түмүгүнэн бүтэһик күҥҥэ финалистара талыахтаахтарын дьэ уонна ол финалга ким кылаан чыпчаал буоларын быһаарыахтаахтар дьүүллүүр сүбэ. Хэп, оттон инники сылларга хүрбэлии мүнүүтэ бэриллэр этэ. Инники сылларга хүрбэлии чаас аҥары бэриллэр этэ. Онтон ордук иһин биир олоҥхоһут элбэх, олоҥхоһут уһуннук барыан сөп. Онно таҕам хаастаахтар чуолаан балтаралыы, иккилии, үстүү чаас төһө бар холкутук барар кыахтаахтар бары даҕаны. Ол бириэмэни кылгаталлар. Онтон эн тус бэйэҥ дьэ тус бэйэҥ былааныҥ диэххэ да сыал-сорук курдук оҥостон. Тус бэйэм былааным. Онто бу 2010 сылтан саҕалаан дьарыгырабын. Оното 15 сыллаах этэргэ олоҥхоҕо умсулҕаннаах айар үлэбин ото быйыл бу дьэ дьүүллүүр сүбэ үрдүктүк сыаналыа диэбин үрдээҕин диэн хайдары испэр күүтэбин, долгуйабын, уонна эрэнэбин диэххэ наада. Онтон бу күрэс быйылгы бу сыллааҕы олоҥхо ыһыаҕын олоҥхо күрэһэ туох сир баар уратылааҕа буолуо да уратытынан? Ото быйылгы уратыта диэн сирэ дойдута то тыына быара атын ыраах үрдээх ыраах бэйэм маснабынан дьиэ кэргэммин илдьэ кэллим кэргэммин Юляны кыра уолбун Давидканы бэйэһэ киһи хойут айаннаан кэлбиппит үрдээх ыраах иргэ тутуллубут таас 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 дойдутугар буолар олоҥхо ыһыаҕа тыына быана тыына быара олох ураты диэххэ наада. Онон таһасын открытиены көрүөхпүт, барытын отто биһи олоҥхоһуттар көрө-истэ уонна атын урукку олоҥхо ыһыахтарыгар син биир отто хайыы тэҥниибит сыаналыыр буолуохпут диye. Онон быйылгы ити главалара приемнаата, быйылгы ыһыах олоҕо үчүгэй буолуо диэн биһиэхэ эрэннэрдэ. Оны биһи үрдээн диэн үөрэ сылдьабыт. Сөп, оттон Виталий эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, кыайыыны-хотууну баҕарабыт, оттон онно үтүө түмүктэрдээх буоллун быйыл. Онно быйыл ити НВК-ҕа ити НВК-лар этэллэринэн телевидение историята икки чаастаах олоҥхом таҕыста, ити бастакытын таҕыста дииллэр, онон сиэттэрэн Талбаҥҥа сүрдээҕин диэн махталбын тиэрдэбин. Уонна Олег Олеговичка бу баҕа санаабын толороннор, дьоҥҥо норуокка эркэҕэ бу мин олоҥхобун Былатын Ленскэй Ньургун Боотур олоҥхотун тобус толору тугу да быспакка икки чаас көрдөрбүттэригэр барҕа махтал үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэр, олоҥхо ыһыаҕа тун биһиэхэ элбэҕи элбэх олоҥхо этээччитин отон хаҥа аттар баҕар тахсыахтарын сөп буоллаа дьыбат онон онтон күндү көрөөччүлэр кэтэһэбит күүтэбит олоҥхо ыһыаҕын эрэнэ күүтэбит Ити олоҥхо кылан чыпчаал буолбутун кэннэ Сунтаар улууһуттан саҕаламмыта, онтон Тааттанан иҥин эргийэн бу эргиир бу аҕыйах сылынан түмүктэниэхтээх. Ол түмүктэммитин кэннэ иккис эргиир барарын туһунан ити отутус сыллар буолуо. Онно кэпсэтии барыахтаах. Мин иккис эргиир барыа дии саныыбын. Таатталар хайы-үйэҕэ билигин бэлэмнэнэ Сунтаартан бу аҕыйах хонуктааҕыта кэллим. Хайы-үйэҕэ ыйыталаһаллар. Онон дьон-сэргэ итини ылынна. Бу Олоҥхо ыһыаҕа саха төрүт аҥардас бу сиэри-туому тутуһууну эрэ бэрээдэктээбит олохтообут буолбатах. Олоҥхо ыһыаҕа дьон-сэргэ ыһыахха сылдьар культуратын үрдэттэ. Туох баар таҥастыын, саптыын, астыын-үөллүүн, туттардыын-хаптардыын, оннооҕор тыллыын-өстүүн уларыйдылар. Алгыһы иҥэринэрдиин дьэ. Оннук. Адьас онон олоҥхо ыһыаҕа бу саха билигин бэйэтин тылын, бэйэтин үгэстэрин чөл хаалларар туһугар туруулаһан киирсэ сылдьар кэмигэр биһиги олоҥхобут, биһиги олоҥхобут ыһыаҕа туох да сүрдээх улахан туоххадыйбат тулааһын, тирэх уонна укулаат буолар. Онон олоҥхо ыһыаҕын мин саныахпар биһи да кэннибититтэн кэлээччилэр сабан, быраҕан, умнан-тэннэн кэбиһиэхтэрэ суоҕа. Оннук. Александр Николаевич, ити улуус-улуус буол аайы буолара хас биирдии улуус уратытын көрдөрөр. Холобура биһи Дьааҥы улууһугар Дьааҥы олоҥхотун уратытын билбиппит, саҥарар ньымаларын. Аны бу Нерюнгри оройуонугар эбэҥки норуотун култууратын эмиэ билэр буоллахпыт дии. Бу Нерюнгрига олоҥхо ыһыаҕын ыһар туһунан санаа хайдах киирбитэй? Дьэ бу үчүгэй ыйытыы тоҕо диэтэргин промышленнай улуустарга ыһыаҕы ыһыы буолаары буолан олоҥхо ыһыаҕын ыһыы ити үрдээх туспа бэйэтэ уустуктардаах промышленнай улууска. Ити бу Нерюнгрига буолар ыһыах биир сүрүн уратыта. Иккиһинэн буоллаҕына аны бу манна саха тугу мэлдьэһиллий былыр-былыргаттан уутуйан олохсуйбатах сирэ. Оннук. Мииринэйдээҕэр даҕаны, онно Мииринэйгэ олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Алданнааҕар даҕаны, Алдаҥҥа олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Олордооҕор манна саха быдан аҕыйах. Оннук. Эпти. Даже олохтоох маннааҕы эбэҥкилэри, иенгөрө эбэҥкилэрин иҥэн олоччуларын даҕаны эптэххэ, олохтоох омук манна ылар кээмэйэ адьас быыкаайык. Онон бу маннык сиргэ-уокка кэлэн бу саха культуратын кэлэн манна түөлбэлээн түһэрии уонна ону бу адьас бу туһунан улаханнык куойаларыгар маҥкыларыгар оҕустарбакка сылдьар дьоннорго көрдөрүү ити сүрдээх улахан биһиэхэ сорудах сорук норуоппутуттан ону биһиги адьас киһилии толоруох тустаахпыт. Бу манна биир саамай сүрүнэ олохтоохтору бэйэлэрин, бу нерюнгрилары бэйэлэрин манна кытыыры. Ити көрдүгүт дии билигин бу бүгүн аһылла илик, бүгүн бастакы күн. Онно ити волонтердар игиннэр хайыйаҕа сахалыы таҥнан сайбаһан баран ити маннааҕы нерюнгри кыргыттара уолаттара сырса сылдьалларын көрдүгүт дии. Итинник буолуохтаах. Кинилэр бэйэлэрэ ол сахалар барахсата кэлэн манна тугу гыналлар эбит диэн ойоҕоһуттан көрө сылдьыбакка бэйэлэрэ кыттааччы буолуохтаахтар. Бэйэлэрэ тиритиэхтээхтэр, хорутуохтаахтар, аҕылыахтаахтар, мөҕүлүөхтээхтэр, улаханнык кыһаллыахтаахтар. Ону ситистэхпитинэ оччоҕуна биһиги бэйэбит культурабыт туһунан балайда дириҥ өйдөбүлү бу дьоҥҥо хааллардыбыт диэхпит. Ситиһилиннэ быһылаах. Ити ураты. Дьэ харсын көстүөҕэ мин бу адьас таҥараһыта суох киһибин гынан баран адьас үҥэр халлааммыттан үрдүк халлааммыттан үҥэбин сүктэбин дьэ сарсыҥҥы күммүт бу бүгүҥҥү курдук туран биэрдэр. Хас да күннээх манна улахан ардахтар түһэ тураллар. Бу сарсыардааҥҥа дылы түстэ. Бу билигин арыйдарааһырда этэҥҥэ буоллар ханнык. Уоннаттан Олох үчүгэй арылынна халлаан. Оттон бэ улаханнык саҥарыма. Харсын киэһэ баччаларга кэпсэтиэхпит. Туох манна эбэҥкилэр олороллор. Олохтоох омуктар. Олорор культураларын бу биһиги Саха сиригэр олорор хотугу. омуктар, аҕыйах саннаах омуктар диэн ааттыыбыт. Олор ааттарын-суолларын, кинилэр культураларын үгэстэрин эмиэ тэҥҥэ өрө тутан көрдөрүөхтээхпит. Иенграҕа саас кэлэ сырыттахпына биир кырдьаҕас эмээхсин баар этэ. Ол эппитэ, 70 сылларга манна куорат тутулла илигинэ мин табаларым бу Нерюнгри куорат турар сиригэр онно мин ыстаадам турбута диэбитэ. Эпте. Онон бу төрүт уус кинилэр сирдэрэ-уоттара. Онно биһиги сөптөөх ытыктабыллаахтык, дьоһуннаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт. Саха ол ону барыта өйдүөхтээх. Ыалдьыт барыта бу төрүт омуктарга сыһыан адьас ураты буолуохтаах. Оннук. Дьэ, Усенан ити энтерин курдук тириттилэр, хоруттулар. Бу олохтоохтор кырдьык ис сүрэхтэриттэн кыһалла сылдьаллара бу тэрээһин бэлэмнэнии үгэнигэр көрдөххө киһи ону көрөр буллаҕа дии. Александр Николаевич, эн бу көҕүлээһиччи киһи быһыытынан көрдөххүнэ күн бүгүн олоҥхо ыһыаҕын тириигэ туох кыаллыбатах өрүт баарый? Оннук бар да? Кыаллыбатах элбэх буоллаҕа дии. Тугу этиэххэ сөбүй? Манна бу олоҥхо ыһыаҕар биһиги икки олоҥхо бу ыһыахха улахан сыһыана суох үгэһи сиэри-туому киллэрдибит. Бастатан туран күн көрсүүтэ. Ити ыһыахтан арыый атын сиэр-туом. Ону ыһыаҕы кытта холбообуппут сүрдээх дьон ылынна булбат. Бу биһиги харсын күн көрсүөхтээх сирдэригэр кэлэн олоробут. Бу туспа сиэр-туом этэ гынан баран, умнуллан сүтэн хаалбатын диэн бу элбэх киһи тоҕуоруһар олоҥхо ыһыаҕар кытыаран кэбиспиппит билигин дьон бары күн такыытын сэргиир ылынар буолла да буолан эрэр. Уонна уустар, тимир устара. Аан бастаан мин Уус Алдаҥҥа, Бороҕоҥҥо күүспүнэн кэриэтэ киллэрбитим. Дьэ, ыһыах буолар сиригэр ол туох чапчыйа суохтаахтар, уот, күөс оннук-маннык, мэһэй бөҕөтө буолбута хайаан да уу кытыыта эҥин оннук маннык. Онтон кимнээх баайа, ким Мандар Уустаах баайаҕыннаах Романовтар, ээ ким Хотуоһаптар эҥиннэр бука бары биллэр уустар бары кэлбиттэрэ, Бүлүүкүннэр эҥиннэр. Кэлэн бэйэлэрэ түһүлгэлээн олороннор уһанан киирэн барбыттарыгар оччолорго президент Штыров этэ. Уонча эрэ мүнүүтэ баран көрүөм диэн баран балтараа чааһы быһа көрбүтэ. Билигин сыһынна тимир устара билигин ыһыахха сыһыннылар. Били аҥардас биһиги хомуспутун оҥоруу, быһахтарбытын, саха быһаҕын, сахалар устар уус быһыытынан били үөдүйэн, күөдьүйэн тахсыыларыгар олоҥхо ыһыаҕа били дьон элбэх мустан сэргиир сирэ буолан улахан олук буолла дии саныыбын. Баҕа санаа туһунан эттэххэ, бу аҕыйах хонуктаахха Сунтаарга сырыттым. Онно кинилэр Зверя боһуор үҥкүүтүнэн тоҕус төрүт хамсаныы диэн оҥордулар. Дьиҥнээх сахалыы хамсаныылар ону Олоҥхо ыһыаҕар регламенынан киллэрэн, ити хамсаныылары тутуһан домнонор киһи сахаҕа туох даҕаны куһаҕаны оҥоруо этэ, туһалаах эрэ буолуо. Дьэ, Александр Николаевич, кырдьык, итиэн этэрин курдук биһиги бу олоҥхо ыһыаҕыттан көннөрү дьон этэргэ дылы элбэххэ үөрэннибит. Ити таҥна сылдьарбытыгар, таҥаска-хапка биһиги тоҕуонус сылларга били стилизованный диэн наһаа элбэхтик киирэн эрэр кэмигэр бу олоҥхо ыһыахтары биһиги төрүт таҥаспыттарбытын төннөрдө. Аспытын-үөлбүтүн, ити тимирдэр уустарбытын, ити барыта кырдьык бу олоҥхо ыһыаҕа улахан суолталаах буолар. Онон түгэнинэн туһанан эйиэхэ махтанабын диэххэ. Дьон-сэргэ аатыттан бу олоҥхобут ыһыаҕын маннык көҕүлээбиккэр күн бүгүҥҥэ диэри иилээн-саҕалаан сылдьаргар уонна кытаанах доруобуйаны Олоҥхо ыһыаҕын суолтатын сөпкө өйдүүргүтүгэр эһиэхэ бэйэҕитигэр махтал. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитин болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабыт. Дьэ, бу истэрбит курдук бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар. Аны сарсын биһиги биэриибитигэр хайаан даҕаны болҕойон көрөөрүҥ уонна үөрүүлээх арыллыыны көтүппэккэ олоҥхо ыһыаҕын кэтэн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри.